La aspiradora inalámbrica de Monsga ofrece una potente succión de 45 kilopascales, lo que garantiza una limpieza profunda en diferentes superficies. Con un motor de 400 vatios, esta aspiradora es ideal para eliminar el pelo de mascotas y limpiar alfombras y suelos con facilidad. Gracias a su diseño ligero y ergonómico, es fácil de manejar y permite limpiar durante 50 minutos sin interrupciones. Incluye una base de carga práctica que facilita el almacenamiento y asegura que siempre lista para usar. La pantalla táctil LED proporciona un control intuitivo y permite cambiar configuraciones sin esfuerzo. Su es un mantenimiento sencillo. Necesitan que el cabello y el sucesor de